Bir taraftan pazarın büyüklüğü, diğer taraftan ekonomik nedenlerden Türkiye'ye resmi olarak ithal edilmeyen birçok model bulunuyor. İşte biz de Petronas'la Bilgin Olsun'un bu bölümünde ülkede görmek istediğimiz modelleri sıralıyoruz. Yalnız model sayısı çok olduğundan grubu daraltmak için bazı kurallar koyduk. Örneğin Türkiye'de resmi olarak satılmayan markalar sıralamada yer almadı. Aynı şekilde ithalatı çok da mantıklı olmayan dev motorlu modellerden de uzak durduk. O nedenle birçok Amerikan otomobili bu listede yok. Bakalım geriye kalan araçlar hangileriymiş? Büyük ihtimalle Clio'nun pazarından çalmasından korkulan Twingo, Türkiye'de görmek isteyebileceğimiz bir model. Diğer yandan yerli üretim Clio'nun üzerinde fiyata sahip olma ihtimali de satışların istendiği gibi olmayacağını işaret ediyor olabilir. Ama bu minik Fransız arkadan motor ve arkadan itiş ikilisiyle çok dikkat çeken bir model. 3 kapıya sahip ilk nesil örnekleri bile Türkiye'de satılmış olan otomobilin 5 kapı ve 1 litre hacimli motoruyla tutulmaması zor gibi görünüyor. Özellikle geniş ailelerin ihtiyaçları olan geniş bagaj hacmi ve çok sayıda koltuğu karşılayabilen otomobiller aslında biliyorsunuz MPV'ler. Bununla birlikte Avrupa'da da bu otomobillerin satışları SUV kardeşleri yüzünden düşüşte. Hal böyle olunca eskiden Türkiye'ye ithalatı yapılan Grand C4 Space Tourer gibi modelleri de artık göremez olduk. Bu otomobillerin ülkemizden çıkışını hızlandıran bir diğer neden de vergiler nedeniyle daha uygun fiyata daha geniş iç hacim sunabilen ve her geçen gün iyileşen 8+1 ticariler. Ticari demişken pick-up modellere değinmeden etmeyelim. Aslında Amerika'dan bu gövde tipinde birçok araç istenebiliyor olsa da biz yüzümüzü Fransa'ya çevirdik. En azından bu seferlik. Üreticinin Avrupa'da sunmadığı pick-up modeli Landtrek özellikle 1.9 litre hacimli turbo dizel motoru ve otomobilleri aratmayan iç mekanıyla çok dikkat çekici bir model. Düşük sayılabilecek vergiler de göz önünde bulundurulunca çok mantıklı bir model haline gelen aracın bir gün Avrupa homologasyonu yapılırsa anında Türkiye'de görmemiz mümkün. Hazır konu pick-up'lardan açılmışken yüzümüzü Güney Amerika'ya çeviriyoruz. Bu bölgede de çok popüler olan Fiat'ın Strada'sı da bize uygun olsa da büyük kardeş Toro daha çekici bir model. Kaputu altında yer alan 2 litre hacimli turbo dizel motoru, 9 ileri vitesli otomatik şanzıman ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle birleştirilen aracın Türkiye'de fullback'ten daha başarılı olabileceği söylenebilir. Hele de ilginç görünümlü ve 2 parçalı kasa kapağının sunduğu kolaylık düşünülürse. Artık çağ dışı olsa da bizim gibi vergileri motor hacminden alan ülkelerde yok değil. Bunlar arasında yer alan Çin'de bizim aksimize dünyanın en büyük otomobil pazarı olduğundan üreticiler de ülkeye özel model geliştirebiliyor. İşte onlardan biri. Dışarıdan bakıldığında standart bir Mercedes CLS gibi duran bu aracın kaputu altında 1.5 litre hacimli bir motor bulunuyor. Türkiye'de satılan C serisinde de görev yapan ünite 48 volt hafif hibrit yardımcıyla 184 beygir güç, 280 Nm tork üretebiliyor. Aslında burada T-Cross'a yer vermeyi düşünüyordum ama son anda bu modelin ülkemize geldiğini öğrendiğimden ikinci seçenek olan Virtus'a yöneldim. Güney Amerika pazarına özel modellerden olan Virtus, Polo'nun sedan versiyonu. Avrupa homologasyonu bulunmayan otomobilde 1 litre hacimli tanıdık benzinli motorlar görev yapıyor. Volkswagen'in zamanında ülkemizde Polo Classic'le büyük hamle yaptığını düşündüğümüzde boyu 4,5 metrenin altında kalan bu aracın başarılı olmaması imkansız gibi görünüyor. Şimdi de Asya'ya geçelim. Güncel nesli Daihatsu Raki adıyla da bilinen Toyota Race bu bölgede satılan küçük bir SUV. Kaputu altında da 1 litre hacimli turbo beslemeye sahip 3 silindirli bir motor barındıran model, performans anlamında da geride kalan bir otomobil değil. 4 metrelik boyu ve 1 ton civarında kalan ağırlığıyla da dikkat çeken aracın bu boyutlarda olduğuna bakmayın. Race'i 4 tekerlekten çekiş sistemiyle de alabiliyorsunuz. Araç resmen eskilerin Daihatsu Terios'una göz kırpıyor. Terios demişken geçmişte Türkiye'de satılmış bir başka modelle devam edelim. Sürekli küçülmekte olan D segmentinde rakipleri azalsa da Hyundai'nin büyük sedanını hala burada görebilmiş değiliz.
Yakın zamanda Elantra'nın ithalatına tekrardan başlayan Hyundai, Sonata'nın da turbo beslemeye sahip 1.6 litre hacimli bir motorla donatılabildiğini hatırlasa iyi olur. Sonuçta Honda, Accord modelini Türkiye'ye getirmek için kollarını sıvadı bile. Hyundai'yi de rakip olarak bekleriz. Asya'da oldukça popüler olan küçük SUV modellerine geri dönelim ve bu sefer de Nissan diyelim. Japon üreticinin Hindistan'da piyasaya sürdüğü Magnite, şık görünümüyle olduğu kadar 4 metre altında kalan boyuyla da dikkat çekiyor. Renault grubunun 1 litre hacimli motoruna sahip olan bu otomobilin ilerleyen yıllarda başka ülkelerde de satılması planlanıyor. Bakalım bu ülkeler arasında Türkiye'de bulunacak mı? Hazır ısınmışken listeyi yine bu boyutlarda bir SUV ile kapatalım. Bu sefer aracımız Kia'dan geliyor ve dışarıdan bakıldığında küçültülmüş bir Sorrento'yu andırıyor. Hatta Sonet hafifçe uzatılmış 7 kişilik bir versiyona bile sahip. Yine Hindistan öncelikli bir otomobil olsa da bu ülke dışında da satışına başlanan otomobilde küçük benzinli ünitelerin haricinde bir dizel motorun da sunulması Türk tüketicisinin iştahını kabartabilir. Bir Petronas'ta bilgin olsunun daha sonuna geldik. Peki sizin aklınıza Türkiye'de görmek istediğiniz araçlar geldi mi? Eğer geldiyse bu modeli yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.